Truckers X TV on air。We are now live in 3, 2, 1。果ての山脈からベルクーリさんが帰ってきたと聞き、俺たちは北帝国でのことを報告するため会議を開いた。以上が北帝国で起きたことの報告になります。ご苦労だったな。いえ、おじさまに果ての山脈での警護を任せきりになってしまい申し訳ありません。そんなことはいいのよ。むしろジョーちゃんたちに人海での問題を任せているからこそこっちは動きやすいってもんだ。しかし最高司祭殿の復活を語る奴が現れたとなれば、気なくせえ話だな。本当にベルクーリさんも知らないのか。ああ、300年以上生きてるっつってもハーシリアンなんて名前は一度も聞いたことねえよ。そうか、カーディナルにも確認してもらったけど、ベルクーリさんまで知らないなんて。しかしそいつには今後も目を光らせとく必要があるな。なあ、気をつけるよ。それでこちらの様子はどうですか。北帝国中に近衛兵を派遣したのはベルクーリさんですよね。ああ、戦国騎士だけで全ての魔獣に対応するのは難しかったからな。とはいえ実際に派遣されている近衛兵の数では十分とは言えない状況だ。追加の派遣は難しいんですか。近衛軍に所属している下級貴族や平民は渋々とはいえ魔獣討伐へ参加してくれた。問題は上級貴族たちだな。高齢協会からの兵士の招集である以上直接拒絶するようなことはないが、何かと理由をつけて近衛軍からの派兵を見送っていやがる。このような状況においても自身の利益を優先し協力を拒むとは。まあ皇帝自身も自分の戦力である近衛軍を使わせたくはないんだろうよ。もう少しつついてみてもダメそうなら、その時は最高司祭代理殿の力を借りるとするさ。吉祥、ご報告があります。なんだ。西帝国にて魔獣の発生情報が数件入りました。住民被害の恐れもあり速やかなる対処が必要かと。西帝国でも魔獣が。分かった。そんじゃまずはその問題を手分けして片付けていくとするか。みんな協力を頼むぞ。もちろんです、ベルクーリさん。よし、それじゃあ最後の案件だが、これに関してはキリト、お前さんに頼む。了解、すぐに片付けに行くよ。だがもう一人ほど人員が必要だな。とはいえここにいる皆には他の討伐を割り振っちまったが。分かった、誰か協力してくれる人を探してみる。メディナだ。なんだか浮かない顔だな。いろいろと心配だし今回はメディナに声をかけてみるか。よう、メディナ。なんだ。ちょっと魔獣の討伐に付き合ってほしいんだけど、いいか。どうして私に声をかけた。え、いや、メディナ前にも魔獣討伐の任務をやるときには声かけてくれって言ってただろ。もしかして都合が悪かったか。大丈夫、行く。よかった、それじゃあよろしく頼むよ。準備したらまた声かけるから待っててくれ。その後学院前で合流した俺たちは、さてと、let's see what happens. Lion King? The rocks. The formation. Where's Simba? Oh my god, all those crystals.
But our mission's supposed to be dealing with some beasts. Wherever they are. Dude, this has definitely looked like Pride Rock, no matter how you look at it. Well, not really, but that edge of the cliff. Why is there a clock that looks like a clock? A tower on the side. Let's head to the Meldia Lighthouse. Let's. Alright, we'll see if this progresses with the plot line, the story. Bruh. Where's Rafiki? Where's Simba? Dude, they got this from Lion King. Straight up. Wait, that's 400 meters away. And apparently, we will get ourselves hurt one way or another. So, a long way route it is, folks. I don't know how you look at it. I mean, I want to take a shortcut, but that shortcut ain't happening. No matter how you look at it. I mean, it looks possible. Yeah, it does look possible. So, we gotta do the thing. We need this. Let's go. Need this as soon as possible. The runny breeding grounds, Medea Plains. Let's keep on going while it's still there. Come on, come on, come on, come on. Let's go. There you go. Come on. There you go. Yeah, I wouldn't be surprised. It's all the way where Pride Rock is at. Look at those treasures. They're all back to back to back. What do we need at the lighthouse for? What the heck? It's like an Ankylos. Level 40. I can beat that guy. Sort of. Savage of nature. Oh, going down. Glad we still have the thing. Ouch. Yellow wheats. All these flowers. That's a lighthouse? That looks like a clock tower to me, that lighthouse. Nothing of this thing looks like anything remotely like a lighthouse. And again, that could be something back in the day, but who knows, who knows, who knows. Let's see what this guy has to say. What are we going to do? Is something the matter? Water pollution killed off all the fish, which is pretty damn inconvenient. The sentries won't do anything about it since they say their job is to watch. Sounds like you got it rough. Anything you can do to help? We can do it. Would you? By all means. Has anything unusual happened recently? Like a weird plant popping out of somewhere? Now that you mention, I saw something like that in an island a bit far from here. An island from here. Cool, let's go check out the island for our clamp. Very well. You okay, Medina? I'm fine. I will execute Medina as a member of the HCTF. Nonetheless, I am defective, and the task force would be no worse off without me. Are you out of your freaking mind? You're a huge help, and everyone loves you. If you truly think so, then why? Medina. Why what? Apologies. Let's get going. Okay. Where's the save point that I saw earlier? Where's the save point? There it is. 200 meters away. Oh, you freaking plant beasts are on the side. I can deal with you any time. An island, he said? What are you? Oh, crap. Well, looks like we're gonna go swimming. Oh, crap. The destination's all the way over there, so we have to take it little by little to get there. You. It doesn't even look that deep, to be honest. You filthy monsters. Okay, this one's actually deep, so the nearest place for us to at least, like, get some land, that'd be great. Now it's sinking in. And there's the water spiders. How much you wanna bet we'll be dealing with water spiders in a bit? Alright, let's go, let's go, let's go. Oh, we're just running into it. I love all you guys. 35? Yeesh. This
This club must be the source of the pollution the fisherman was talking about. I'll take out the club and beast, and then go report back. I'll? Why do I have to have the three guys I cannot hit it? God damn it. I'll let y'all do that. While I take care of this plan. Yeah? Yeah. Okay, you all gonna do that. If they attack you, they attack you. I'm in the midst of this. Never miss a train opportunity. This buff. Diligent. Benevolent. And here they are. Many fox scans for those two freaking slippery lizards with the same skill sets. Do that? Okay. Go. Who attacked? That should stop the clam appearance for a while. I'll go let the fishermen know. My question is, I thought I saw something updated. You. The water's clean again, thank you. My pleasure. Hope I can pay back again someday. Medino. ああ、すまない。少しぼーっとしてしまった。大丈夫か？ああ、別に何でもない。明らかに様子がおかしい。メディナが気になってるとすれば、例のことだ。俺がアドミニストレーターを倒したという事実。混乱を避けるために話していなかったが、やっぱり、どうにかして伝えるべきなのか。なあメディナ、例のことなんだけどさ、俺がアドミニストレーターを倒したのは。それは言わなくていい。でも話すべきじゃないのか。本来ならば学生たちには話していないことだった。そうだな。ああ、私にはその情報を知る権利がなかった。ならばその権利を得る努力が必要なだけだ。いや、そんな問題じゃないんだよ。だから無理に話してもらう必要はないし、言わなくていいんだ。私はもっと
対策本部の中心に入れるような努力をするよ。重要なことを知る立場になれるように。確かに信じてもらうのもなかなか難しい話だしな。何よりメディナはこの前明らかに混乱していた。もし魂が崩壊するような事態になれば取り返しがつかない。黙っておくしかないのか。そうか、分かったよメディナ。でも俺は早く帰ろ。お疲れ様メディナ、付き合ってくれてありがとな。キリト、なんだ。なんでもない。なんだよ、そう言われると逆に気になるぞ。悪い。え、怒らずに本気で謝るのか。どうしたメディナ、熱でもあるのか。本当にすまない。さらに落ち込んだし、予想外にも程があるぞ。待て、お前は普段の私を何だと思っているんだ。もういつものメディナだ。これがいつもだと。お前失礼にも程があるぞ。なごめん、だってなんか今日ずっとメディナ様子が変だったからさ。ちょっとメディナらしくなかったから心配だったんだ。私らしいとはなんだ。え、キリト、お前にとって私は。キリトにメディナ殿、お帰りなさい。よう、アリス。騎士長より調べてほしい案件があるとのことです。早急に来てください。メディナ殿も一緒に。そうか、また新しいカラントが出たとかか。あの滞在人の隣にはいつも誰がいますか。申し訳ありません、アリス様。具合が悪いのでその会議は欠席したいと思います。そうですか。では後ほど私からメディナ殿に話を伝えに行きます。え、メディナ大丈夫か。様子が変だと思ったらやっぱり具合悪かったのか。早く言ってくれれば。大したことじゃない、頭痛がするぐらいだから。アリス、悪い、ちょっと待っててくれ。ええ、わかりました。では天幕にて待っています。それはあなたでしょうか、それとも。私じゃない。メディナ。なんだ。具合が悪いのを引き止めて悪いけどさ、何か言いたいことがあるなら本当に言えよ。では一つだけで構わない。一つだけ。ああ、私の質問に答えてほしいんだ。なんだ。お前はもし自分の思いと自分の大切なものを天秤にかけることになった場合、一体どちらを選ぶ。難しい質問だな。でも決まってるよ。
俺は自分の大切なものを守る方を選ぶ。それはなぜ？俺は自分にとって大切な人が傷つくのは嫌なんだ。できればもう誰にも死んでほしくない。お前も大切な人を亡くしたことがあるのか？ああ、だからもう二度と同じことは繰り返したくない。その後悔をしないために俺はみんなを守りたいんだ。兵雄気取りも甚だしいな。聞いていて恥ずかしいし、なんかめちゃくちゃムカつく。なんだよ、聞いといて失礼だな。みんななんてどうやったって守れるわけないだろう。なぜそんなことを信じられる？信じようとする。いいだろ、信じようとするのは俺の勝手だ。まったく、恥ずかしいくらいお前の持つ正義は英雄らしいよ、キリト。お、最後だけ褒めてくれたな。質問の答えにはなったか？ああ、なったよ。私も自分にとって大切なものを守ることにする。そっか。でも頑張りすぎてあまり無理はするなよ。そのおせっかい、ほんとムカつく。え、またムカつかれたのかよ俺。ほら、アリス様を待たせるな。わかった。そうだ、この近くで猫見つけたんだ。また餌やりに行こうぜ。メリノ、頭痛がひどくなってきた。もう行くよ。ああ、気をつけてな。さよなら、キリト。よく寝たな。キリト。な、アリス、どうしたんだよ、いきなり入ってきて。メディナ殿がどこにもいないのです。お前何か聞いていませんか？え、いや何も聞いてないぞ。魔獣の討伐とか稽古に行ったんじゃないのか？荷物も何もかも消えています。それから対策本部に連れてきた冒険者たちも。え？アリスさん、キリト君何か知ってた？いえ、キリトも何も知らないようで。とりあえず大都内を手分けして探しましょう。ああ、結局王都内のどこにもいねえとはな。そうですか。アリス、大丈夫か？ええ、すみません、平常心を失ってしまい。もう少し広い範囲を捜索できるよう巡回の近衛兵にも声をかけたわ。普及の壁がある以上、飛竜も持たない彼女が行ける範囲は西帝国のみだ。つまり西帝国のどこかにはいるということ？冒険者全員を連れて行ったというのは少し気になるね。あの元老院統括代理ハーシリアンという男、彼の存在が何か関係している可能性もあります。その話は何度聞いても奇妙だがな、俺も長く生きてるっつうのに奴の名は聞いたことがない。
いわゆるリセットで何度も記憶を消されちまったからだろうがな。つまり彼もまた凍結されていた可能性があるということですか？でも誰も知らないのは不思議。とはいえ今あいつについてこれ以上調べようがない。心配であることに変わりはないけどな。今はメディナ殿を探すしかありませんね。とはいえメディナの嬢ちゃんの捜索にだけ人員を避けるほど対策本部の現状は余裕がねえんだ。魔獣の発生情報はあれからも続いている。そうだよな。だったら魔獣の討伐とカラントの駆除を行いながらメディナを捜索するっていうのはどうだ？ならば構わねえ。討伐に出た際に何かメディナの嬢ちゃんにつながる手がかりを探してくれ。わかった。オンに切るぜ、ベルクーリさん。見つかるといいね、お兄ちゃん。ああ、みんなで討伐に出た時に探そう。メディナ、一体君はどこに行ったんだ？キリト、私も選ぶよ、一番大切なものを。救世主様、ねえ、どこまで歩けばいいの？私たちの居場所までだ。さあ、序章の開幕といきましょうか。北帝国で失踪事件を、だが、そ、め、その後は、しかし王都に帰還して数日が経った。